It's been a long day without you my friend. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu a nha kanal. Nha nomi é Anilton Levy. Pa bo ki inda ka inscrito, N ta konvidau a subscreve. Bai la di baxu klika riba inscrever-se. Asuntu ki no ta ben aborda oji é un poku tristi y N ta pidi konpreson di nhos tudu pa es mumentu li. Un jóven kabuverdiana di nómi Jacy Correia, ki ta vive na Boston, na Stadus Unidus, sai na un dia di se aniversáriu pa kumemora ku ses amigas. Mas, infilismenti, na volta pa kaza, ses amigas txiga kaza ku saúdi, má Jacy ka txiga kaza. I família fika dizisperadu ta prokura es jóven di 23 anu ki ten un filha di 2 anu. Kinta-fera, 28 di fevereru, 5 dia dipôs di dizaparisimentu di Jacy, família ta resebe tristi notísia ki Jacy foi enkontradu mortu dentu di porta-malu di un karu di un ómi ki pulísia ta suspeita ma sikuestra Jacy Correia. Agora nu ta pergunta, kuzê ki Jacy faze pa merese es tristi kastigu? Kuzê ki el faze na dia di se aniversáriu? Será ki ka devia sai pa kumemora ku ses amigus? Será ki ka devia sta na rua kel altura la? Será ki ten kulpa di ser felis? Morti des joven kabuverdiana é di lamenta y é sufridu pa nos tudu ki ta xinti es dor. E faze-nu pensa modi ki nos sosiedadi sa ta kaminha, xeiu di monstru na rua, ku vontadi di poi fin a vida di un kriatura inosenti. Mas kantu ten ki móre pa nu poi stop a es kriminalidadi ki ta afeta nos mundu? Oji sa mai ta txora, sa pai ta txora, sa un kriansa, un bebé inosenti inda ki ka ta pode kontinua ta odja surizu di si mai, ki ka ta pode xinti kentura di petu di si mai. Oji sta un kriansa ki ta kria ku olhar di si mai, mas ki ta kria ku un konfuzon na kabesa, undi nha mai? Nu pensa isu i nu odja kuzê ki nu pode faze pa ki es mundu ka torna ainda más medonhu. Oji é Jaci i manhan. Obrigadu pa bo ki akonpanha es vídiu. Sô N kis li partilha es nha sentimentu i dexa li un abrasu di konsolu pa tudu familiar i amigus di es jóven. Jacy Correa. Descansa em paz.